morning. Papa. It's good in the morning. Amazing. Ooh, lamig! Good morning. It's so cold. It's my first day back. Wala naman tao. Why? I know people. Ayaw mo yun? Ikaw naman. Baka nasa... Gusto ko yung nagsisiksikan eh. Yun o. Playing two. Okay lang. Kanan lang safe. Uy, dun din ako. Sakay ka na, sir? Sakay. Saan? Nice. Kanan. Parang na-bunker. Parang bunker. Parang na-bunker. Ay. Masarap din. Gaya-gaya. Masarap. Kanan yan, ma'am. Pass green. Ay, gumalaw! Okay lang yan. Pero ay, lusog! Nahulog. Na ano yung damo na bigat. Kanina! Pasak! Grabe! Dalawang ikot na lang. Ayaw niya pa. May pintuan ano. Bola ko po? Ah, sa inyo? May pinto. Di ba may pintuan? Pwede na po ako, ate? Baka na free. Hindi ata nakita yun. Pero good shot daw, sabi na ata dyan. 750 na, di ba? Dalawang bag, di 1.5 panalo. Eh, binawasan, dumiscount pa. Ginawang Bakit? junior na daw sila. Hala! Sabi naman yung mga yun. Are you okay? Oh shit, it's my camera's first fall. Are you okay? Ay, you have gas na. Oh no. Buti hindi sa lens. Ate Jim! Ate! Tamo. Nahulog. Hulog siya? Oo. Sabi ko sa iyo eh. Ay! Sa bato pa. Good shot. Mahina yung magnet niya, ma'am. Kaya nga. Gitna lang po. Yes, ma'am. Yan, okay. Wala nang practice yung tapalo Good shot. Playing two. Hindi ko kaya yung ginagawa ni Papa. May work while ko. Ay niya yan? Oh. May binibentang club pala, ma'am. Ano? Naka-type mo. Sige. Ito, pambaba. Pang babae. Oo. Berries din. Oh! Yun. Good shot. Pag naglaro ka ng solo ka, ma'am, puntahan natin. Diyan lang yung sa may normal. Oh! Playing 3. Ate Jem! Yung par natin! Oh! Kabig! Ba't nag-left? Kabig! Okay.
Kanan ako Kanan. lagi. Na naman. Okay, kanan ulit. Paano ate? Talaga Diretso ma'am, diretso dyan. Yan, yan na, tuloy mo na yan dyan. Yun. playing for. Ito na yung tamang daan. Tamang daan. Opo. Baka hanginin. Hindi yan ma'am. Follow through. Ayan na, pumunta na sa fairway. Go. Dikit mo. Ayaw. Pero kaliwa sa dulo. Bakit ganun? Good shot! Yun o, ang ganda. Good shot. Okay. Hole 60. Four. Uy, bigla. Kanan lagi. Offline. No? Konti lang naman. Malaki lang. Ay, laki nga. Ay, naku. Double. Ang pating natin.